Na video the nakra light over male do sing na jam dark way boko sumaina magi handle gi siga aina flower sat le boko phajabane lei sal ubra khangde flower macha mayam sa le boko phajana tadre price ka no aduga mamal kya tage khot ke na dum mayam na hangai boko ado starting price te ko big to lower ba loan tra ba khot tra ba hangai aduga ne lower ko le haraga dum pura ga chak dum project amani ka ha pa ko adum ya laga ai jaha chat pa khot pa da dum pura su ya sumaina hang de ba aduga se aduga mu sumaina lon chalani ado mina hangak pa do lower ba kain hangak pa yawe boko aduga ina loidri ka Hello everyone, mayam boy ki video sida taram nok chari ado mayam aina bag khara lon bane ba ado mayam da sum share toroke taw bane ado sigi purple color se simadi loire pura loire ado bag sing se loina lon ba budi loitri da ado sum aloi ba khara se mayam da sum yang halakke taw bane ado sumaina magi design de sumaina oire buko purple se ado purple se loba lak na su pu gre buko agi manak ta yam kuina leite bag sing se loi ba ge hektam loba la e buko ado bag se sumaina magi handle se sumaina yugi mong do ina palle ado ne anamba mi sing se haiba matam da su purple color na anamba nam na sawana haiba adoga sigi sky color sisu loire pura loire sisu ado magi mangak sina bhido ina palle ado ni ado animak se mayam size chap mane buko medium ngaktane ani se size chap mane ado amana yu doire amana bhido oire adoga songi sisu sky color ne buko sina khara macha ne ado sisna light oire sky do idaraga su ado manung se ani sisu loina lon ba loire manung se finishing piraga loire handle palaga Hello everyone, Kuram Jari. Ado mayam na hangi bag loan ba loy da basing do hozik ti loy na loy buko ado mayam da su yang halakke ado mayam ai handak se video thakat pa ngamdre buko hadi sa su yam sai buko khangde akhoi jari bon se handak yam na sai atai mafam da sarong ga tra khangde sumaina sa budi sarong ne buko do handak se am sai adu duna video namning da ba pok do hadi saman gi da na khang ba ngamde buko bag sing do shiga loina leire mayam da mamam ta story halagi buko ado siga leire siste sky color ni bako sky da light oi ba color do adu do oi doine do sumaina magi handle gi siga aina flower sat le bako phajabane yam cute oi bani mayam nushibane ado mayam ai se bag ama lon ba matam da yam kuina jange buko atam da nai se lon ga na pham na lon ba na tabani na adum alon ba mi gi de adum nong mani ni da ka lotion ga ne buko adu du na ado ai do bag se mayam da putnam ta loina uning buko ado ai ngam da na leire buko do kai ga na ha bukan da ai do bag ama lon ba loi ba ngai ri ngai da di ama lon ba loi gra so ama lon ba ngai ngai da matam du mayam chang ba do adu na dum ai na loning ko matam da dum sangmo matam da ka pham ga lon ba ne buko adu du na dum mina hangai buko bag to lower ba lon tra ba khot tra ba hangai du ga na lore khole haraga dum pura ga chakhi buko adu na punam ta loina ut pa se ngam da ba ado hadak te kanam ta da lore na haidok tre buko myan da punu lage haina ado mina hangak pa do lore ba kaina hangak pa yawe buko adu ga ina loidri ka haye buko ado ni ado hadak ti myan da punam tang ulage na si bo da loi ba loi chan tre buko loi chan da ba yaure ado si mungai na le di am kuina changane buko adu na alon ba khara se utlage to bane ado sida leire macha amako phajabane asi se sida thammage aduga mathangi se me sky color ni buko sine sky da kari sky pura sky color duni se sina ama sina bu light oire sidagi khara light oiba color ni buko ado sidi me ahamba da ino uchiba matam da loina utkrabane buko ado si flower satabani ahamba uchiba matam da ado si saina flower satlalle buko hape sigi mga ki designs na bio hele ado si saina ohen ding na ohen banate buko adum hairakpodo mina aigi mga ti bi pami sumaina hairakpodo haidi bi pami kholi yu pami na hairakpodo adogi matungina ina lori ne buko ado ne
ꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯊꯝꯃꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯌꯦꯜꯂꯣꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯋꯦꯕꯀꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯆꯥꯎ ꯑꯃꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯋꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗꯁꯨꯀꯣ ꯂꯩ ꯁꯥꯠꯂꯤ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯐ꯭ꯂꯥꯋꯔ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯥꯠꯂꯦꯕꯀꯣ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯉꯥꯟꯁꯤꯅ ꯁꯤꯗ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯦ ꯁꯥꯠꯂꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯁꯤꯅꯦ ꯈꯪꯉꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯈꯩ ꯄꯨꯜꯂꯒꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯊꯥꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗꯒ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯀ ꯆꯥꯕ ꯆꯠꯄꯗꯣ ꯁꯤꯡꯖꯨꯒ ꯆꯥꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯆꯥꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯁꯤꯗ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯀ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯄꯨꯕꯗꯣ ꯊꯤꯅꯩꯗꯣ ꯌꯥꯅꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯌꯥꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯆꯠꯂꯒꯀꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒꯀꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅꯒ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯐꯖꯅ ꯎꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯕꯀꯣ ꯑꯩ ꯂꯦꯞꯈꯠꯂꯔꯣꯏꯒꯦ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯠꯄꯗ ꯐꯖꯗꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯑꯃꯅꯤꯒ ꯍꯥꯞꯄꯒꯀꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯖꯍꯥ ꯆꯠꯄ ꯈꯣꯠꯄꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏꯑꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯁꯤꯅꯀꯣ ꯒ꯭ꯔꯤꯟ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯦꯕꯀꯣ ꯃꯥꯅ ꯒ꯭ꯔꯤꯟ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯕ꯭ꯂꯨꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯖꯕꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯩꯌꯦꯕꯀꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯒꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗꯅ ꯈꯔ ꯂꯥꯏꯠ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅ ꯌꯥꯝ ꯗꯥꯔꯛ ꯑꯣꯏꯌꯦꯕꯀꯣ ꯕ꯭ꯂꯨꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯔꯥ ꯁꯥꯏꯗꯇ ꯌꯥꯟꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯔꯥ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯥꯏꯗꯇ ꯄꯨꯔꯥ ꯌꯥꯟꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯁꯤꯗꯤ ꯆꯠꯄ ꯈꯣꯠꯄꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯕ ꯌꯥꯔꯦꯕꯀꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯕꯣꯇꯜ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯨꯃꯥꯜ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯦഗ് ꯄꯥꯔꯁ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯄꯨꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯛꯁꯨ ꯄꯥꯜꯂꯦꯕꯀꯣ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯅꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯎꯠꯄꯗꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯤꯡꯁꯤꯃꯒꯀꯣ ꯄꯤꯡꯁꯤ ꯃꯉꯛꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗꯅꯅꯦ ꯃꯆꯨꯁꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯂꯥꯏꯠ ꯑꯣꯏꯔ ꯆꯠꯂꯦꯕꯀꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯅ ꯈꯔ ꯗꯥꯔꯛ ꯑꯣꯏꯌꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯁ ꯍꯪꯉꯛꯑꯦꯕꯀꯣ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯁ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯜ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯒꯦ ꯈꯣꯠꯀꯦꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯪꯉꯛꯑꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯇꯤꯡ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯁꯁꯦ 350ꯗꯒꯤ ꯍꯧꯋꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ 1300 400 ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯌꯦ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯁꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯗꯤꯌꯝ ꯁꯥꯏꯖ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯦ ꯁꯤꯁꯤꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯩꯔꯨꯛ ꯍꯥꯞꯄꯒꯤꯗꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯔꯦꯕꯀꯣ ꯁꯤꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯩꯔꯨꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯞꯄꯒꯤ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯟꯕ ꯂꯣꯏꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯥꯎꯋꯦꯕꯀꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤ ꯂꯣꯟꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯣꯟꯈꯠꯂꯦꯕꯀꯣ ꯆꯥꯎꯋꯦꯕꯀꯣ ꯁꯤꯁꯦ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯑꯁꯤꯃꯨꯛ ꯂꯣꯟꯕ ꯉꯥꯏ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯪꯒꯗꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯑꯂꯣꯟꯕ ꯈꯔꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯕꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯊꯪꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯟꯕꯈꯩꯗꯣ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯛꯀꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯣꯟꯕꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯍꯥꯞꯄꯛꯑꯣꯅ ꯍꯥꯏꯌꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯟꯕꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯍꯥꯞꯄꯛꯄꯗꯣ ꯑꯩ ꯏꯇꯣꯝꯇꯅ ꯍꯥꯞꯄꯗꯣ ꯅꯝꯃꯒ ꯂꯣꯟꯕꯗꯣ ꯉꯝꯗꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯏꯕꯤꯔꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯗೋ ꯑꯩ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕꯨꯗꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯞꯆꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯞꯄꯛꯀꯅꯤ ꯂꯣꯟꯕꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯣꯝꯇꯅ ꯂꯣꯟꯕꯗꯣ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯂꯣꯜꯂꯒ ꯏꯇꯣꯝꯇꯅ ꯅꯝꯃꯒ ꯂꯣꯟꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯌꯦꯕꯀꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯍꯥꯞꯆꯔꯛꯀꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯤꯃꯨꯛ ꯂꯣꯟꯕ ꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯒꯗꯕꯀꯣ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯃꯤꯒꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦꯕꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯃꯛꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯅꯦ
ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯪꯅꯔꯁꯦ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ